Bonjour à tous, bienvenue sur hlcshop.fr. Je vais vous présenter aujourd'hui le P47 Thunderbolt, République P47 Thunderbolt d'1,60 m fabriqué par Starmax. Voilà, une belle boîte énorme, ce qui prévaut de ce que l'on va trouver à l'intérieur. Donc sans plus tarder, voici ce que contient cette superbe boîte. Donc, on va retrouver dans cette boîte de chez Starmax donc, les différents éléments du P47. Donc ce P47 d'1,60 m d'envergure fait pas loin de 1,42 m de long. Il sera motorisé avec une LiPo 4S en 4000 voire 5000 mAh, puisqu'on a vraiment une place démentielle dans l'habitacle pour pouvoir y coller une grosse batterie. On a un moteur qui fait 400 kV et entraîné par il y aura une hélice 18-8 quadripale et un contrôleur 70 A. Voilà, donc il est équipé avec ce moteur contrôleur servo. Donc on a servo pour les volets, pour les ailerons. Donc eux sont articulés avec l'amoindrissement de l'EPO, donc toujours en EPO, un polystyrène expansé avec un mélange plastique pour avoir vraiment quelque chose de très rigide, résistant, résistant au choc, résistant au coup. Donc cette matière, ce matériau est vraiment idéal pour moi, pour avoir un très beau modèle. Donc les faux canons sont déjà installés, les servos sont installés, on a les câbles qui sont installés avec un kit LED, donc on a des LED à chaque bout d'aile, et on aura une emboîture qui se fera grâce à une clé d'aile en CTP, quelque chose de vraiment sérieux. Plus simple. Donc n'oublie pas de passer les fils de chaque côté et par le dessous. Et voilà. Là, on a un système d'emboîture qui est bien ficelé. Donc voilà, on a une aile vraiment très rigide. Pas de problème à ce niveau-là. On pourra remarquer aussi les trains rentrants avec des roues en 70 mm de diamètre. Train module servoless avec un pivot métal. Donc séquencé, on a une sortie qui se fait, une rentrée progressive qui se fait sur 3 ou 4 secondes. C'est vraiment très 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 joli. Ensuite, là on découvre la dérive, pareil, articulé dans le polystyrène. La profondeur, qui est elle aussi vraiment impressionnante. On n'est pas loin des 50 cm. Donc voilà la dérive. Donc on a pour la fixer 2 petites pastilles en plastique pour éviter d'écraser le polystyrène. On va passer au fuselage. Et c'est là où on se rend compte que ça s'appelle vraiment un tube. Alors moi j'avais préouvert la boîte avant. Alors quand on le sort, attrapez bien la tringlerie pour éviter que les chattes ne se prennent dans le polystyrène, dans le plastique et arracher le polystyrène. Voilà. Voilà. Capot de fer qui reste au fond. Voilà, le capot moteur qui est amovible et il y a juste 2 vis de chaque côté qui viennent de prendre sur le fuselage. Voilà, comme ceci. Donc voilà pourquoi on l'appelle le tube. C'est vraiment, un fuselage très impressionnant, très imposant. Détail à l'avant, donc
je retirerai le capot. Donc on a le faux moteur en étoile qui est installé, et là on peut voir le moteur brushless 400 kV qui est installé. Voilà. Donc on aura une commande pour la dérive, une commande pour la profondeur, avec des chapes qui sont plastiques et qui sont bien plus grosses que ce qu'on a l'habitude de trouver sur les avions électriques en prêt à voler comme celui-ci. Donc là on a l'accès. Donc toujours le même système, petite languette pour l'extérieur à l'avant et un aimant à l'arrière. Donc bien souvent ce qu'on va retrouver comme défaut, je dirais, c'est le contrôleur qui est débranché du moteur, puisque le contrôleur n'est jamais, malheureusement jamais fixé à l'intérieur. Donc c'est une opération très simple, mais ça c'est le problème qu'on retrouve sur les Skyrider, sur le P51 Star Max, c'est toujours la même chose, c'est ce contrôleur qui n'est pas fixé d'usine, malgré nos différentes relances à ce sujet-là, on n'a pas été écouté. Donc c'est très simple, en fait on a le faux moteur qui est juste installé comme ceci, voilà, on le retire, on a accès au moteur, les 4 vis du fond, on dévisse le moteur, on dévisse les 4 vis, on extrait le moteur avec son support. Je vous incite à faire une chose, bien qu'on ait un code couleur rouge, jaune, noir à la sortie du contrôleur, vous branchez votre moteur, une fois qu'il est démonté, vous le branchez, et vous testez son sens de rotation, de façon à ce que, une fois que vous l'ayez remonté, il n'y ait pas un problème de rotation de moteur, le moteur tourne dans le mauvais sens. Au pis-aller, si ça vous arrive, on vous fournira la notice d'utilisation de programmation du contrôleur, où on peut inverser, via la programmation, on peut inverser le sens de rotation du moteur. Donc voici le contrôleur 70-80 ampères, avec une belle série de condensateurs. On a les deux sorties pour alimenter les LED. Voilà, on a une prise type DIN pour la batterie. Alors, je vais l'enlever, ça va être plus pratique pour la suite. Donc, on peut remarquer une platine en CTP qui fait toute la longueur de la trappe d'accès, sur lequel on va pouvoir fixer l'accu. Je vous incite aussi à faire une chose très importante. Cette sangle type scratch qui vient prendre l'accu ne suffit pas à maintenir l'accu. J'en ai fait l'expérience lors du premier vol de mon P47 où l'accu s'est fait la malle puisqu'il avait glissé et il s'était échappé par le cockpit et j'ai perdu l'avion et réparé puisque vous l'avez vu dans les vidéos de vol. Donc vous mettez une belle bande de velcro sur votre batterie et sur la platine en CTP et puis comme ça après vous serez tranquille, vous assurez en plus avec la sangle et comme ça vous serez peinard. On est équipé de cerveaux qui font 44 grammes, donc un type push-pull pour la roulette de direction avec des câbles, et puis le cerveau 44 grammes pour la profondeur. Voilà. Donc on a de la prise traditionnelle pour venir se raccorder sur votre récepteur. Moi généralement le récepteur je le positionne ici sur le côté, ce qui me permet d'avoir un bon accès, et puis je fais sortir mes fils d'antenne de chaque côté. Voilà. Donc très impressionnant ce fuselage. Hop, on remet le capot, le faux moteur comme ceci, le capot moteur avec les deux vis qui viendront le tenir de chaque côté. Le système de fixation d'aile, donc on a pareil une encoche qui est faite, donc l'aile vient s'emmancher comme ceci, on la pose et après on a deux vis qui viennent se prendre dans une pièce en plastique solide pour maintenir l'aile. Donc moi j'ai la chance de pouvoir le transporter en entier, mais essayez de transporter l'aile entière parce que ça fait quand même un paquet de fils entre les deux fils pour les LED, les deux fils pour les ailerons, les deux fils pour les volets et les deux fils pour les trains rentrants. Ça fait quand même 8 fils à rebrancher à chaque fois, donc si vous pouvez transporter d'un seul tenant LED, c'est parfait, vous avez vos Y, vous n'avez plus qu'à brancher sur votre récepteur. Voilà. Donc, superbe fuselage, décoré au 1 Hunter, vraiment très joli.
C'est bien fini, c'est propre, on a une décalcomanie qui est posée, c'est impeccable, ça plisse pas, ça craque pas. C'est vraiment très bien respecté au niveau des proportions. Alors, pour venir compléter cet habillage, pour venir compléter l'avion, on aura des lance-roquettes, un sur chaque aile, deux lance-roquettes sous chaque aile. Ça génère un petit peu, parce que si on met les deux lance-roquettes, les deux bombes, plus le réservoir ventral, ça génère pas mal de traînées. Donc moi le réservoir ventral il tient juste avec un aimant, donc moi je ne le mets pas systématiquement. Hein, ça c'est pour votre information. Et on a ensuite le cockpit, enfin la verrière, hein, qui sera découpé sur le bas avec un cutter pour pouvoir l'ajuster parfaitement sur le cockpit. Le cockpit qui est décoré, il y a juste un pilote à fournir pour venir agrémenter le tout. Voilà. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Des câbles, des vis. Alors, un truc super, c'est un avion qui ne nécessite aucun collage, hormis le collage de la verrière. Le stab et la dérive se fixent tout simplement par une série de vis, ce qui fait qu'on n'a aucun collage à prévoir. Et ça rend l'avion totalement démontable. Pour celui qui n'a vraiment pas le choix, qui doit tout démonter, voilà, ou pour partir en vacances, on veut l'emmener, on peut absolument tout démonter, le remettre dans sa boîte, c'est absolument super. On a aussi la perche anémométrique, l'antenne qui vient se mettre derrière le cockpit, et chaque cerveau d'aile est protégé par une pièce en plastique, hein, en plastique moulé. Donc on recoupe, hein, puisque c'est en un seul morceau, on recoupe et on colle une fois qu'on a fixé tout la tringlerie, les chapes, les guignols, etc. On recoupe et on colle, et comme ça protège les cerveaux, puis c'est beaucoup plus esthétique bien entendu en vol. Livré également l'arbre d'accouplement d'hélice, hein, avec vis BTR. Le sachet de quincaillerie, donc on a vraiment des chapes et des guignols, comme je le disais, qui sont vraiment de qualité. On a quelque chose qui doit faire pas loin de 2 cm par 1,5 cm de large pour les guignols, avec les contreplaques. Donc là, pour le coup, c'est plus sérieux que ce qu'on avait l'habitude de voir auparavant. Idem en ce qui concerne la visserie pour fixer ces chapes et ces guignols et contreplaques. Donc on a des vis qui sont plus ou moins longues pour pouvoir s'adapter. Les plus longues vont au plus près des charnières et les plus courtes au plus loin. Hein, de façon à ce qu'on n'ait pas des problèmes, il y en a une qui est trop courte et l'autre qui est trop longue qui dépasse de trop. Donc prenez bien ça en note, hein, qu'on met les vis les plus longues pour tenir les guignols et les contreplaques au plus près de la charnière et les plus courtes au plus loin. Voilà. Comme je l'ai déjà indiqué sur d'autres vidéos, aujourd'hui Starmax nous fait le plaisir de nous livrer des charnières bâtons supplémentaires, pour la simple et bonne raison que au fil du temps, on peut avoir les charnières, la charnière est faite dans le polystyrène, elle peut venir à se fissurer dans le temps, mais c'est vraiment, moi ça m'est arrivé qu'une seule fois. Et je m'en suis aperçu suffisamment tôt pour mettre ce genre de charnière bâton. Donc l'avantage c'est qu'on met un coup de cutter sur la charnière en polystyrène, et on a l'emplacement des charnières bâtons qui est repéré, et il y a un petit dégagement qui est fait pour l'articulation. Donc on n'a plus qu'à mettre dans le trou et le tour est joué. Voilà. Donc ça. Alors, pour terminer, ça c'est le cône de l'hélice. Et voici l'hélice. On a une énorme 18-8, absolument superbe. Monobloc, certes, mais vraiment c'est très beau. C'est avec les décorations Hamilton, ces caractéristiques qui sont dessus. C'est vraiment du plus bel effet. On a un avion qui est absolument superbe, et le bruit en vol est fabuleux. Hein, on a presque l'impression d'entendre un moteur à essence, tellement cette hélice génère de bruit. C'est vraiment génial, quoi. Donc voilà, ça c'est une pièce une hélice qu'on a en pièces détachées.
sans problème, on a ça en stock. Donc ça peut arriver, si on passe sur le nez, on casse une pale. Bon, on est bon pour changer le tout, mais voilà, si on casse une pale, on la recolle, puis on met ça sur l'étagère. Elle est tellement impressionnante que voilà, moi je la trouve très très belle. Voilà. C'est vraiment un côté sympa d'avoir fait une belle hélice quadripale. Voilà. Le mode d'emploi, on a un livret, on n'a plus les livrets microscopiques comme on pouvait avoir auparavant. Maintenant on a un mode d'emploi qui est de taille quasiment format A4, où on a le détail de toutes les pièces qui sont livrées. Alors c'est en chinois et en anglais, la traduction est en cours. Et si d'ici là vous n'avez pas une traduction en français, vous nous appelez et on vous dépatouillera par téléphone, il n'y a aucun souci. Donc on a des photos qui vous expliquent étape par étape, et vous avez même les longueurs de vis qui sont indiquées à chaque étape, donc comme ça vous ne pouvez pas vous planter. Donc tout est détaillé étape par étape. Code particulier, bon ça c'est s'il y a une radiocommande qui est fournie avec. Nous on ne fournit pas de radiocommande avec, il faut vraiment avoir une radio assez sérieuse, je dirais. Et grande nouveauté chez nos amis chinois, c'est de nous indiquer les débattements, le dual rate ou l'expo qu'il faut pour chaque empennage. Hein, direction, profondeur, aileron, tout est indiqué. Le centre de gravité est indiqué également. Ça, pour moi, c'est une grande nouveauté parce qu'on n'avait pas l'habitude de trouver ça sur les avions. On était toujours obligé de tâtonner pour avoir les informations. Donc voilà, manuel d'emploi pratique. Moi, sincèrement, comme j'ai reçu une pré-série, je n'en avais pas. Et ça s'est fait de façon très intuitive. Il n'y a rien de sorcier avec cet avion. Bon, les caractéristiques de vol, après, moi je le trouve fabuleux. Largement au-dessus du P51. Après, bon, le look, le P51 plaît beaucoup, le P47 plaît à d'autres. Mais j'ai des sensations de vol nettement supérieures avec ce P47 qui est devenu mon vrai jouet. Voilà. Un mot pour dire par rapport à l'hélice. Si toutefois vous souhaitiez passer d'une quadripale à une bipale, moi j'ai essayé, et c'est avec laquelle je vole sur mon P47, ça me permet d'avoir une autonomie quand même supérieure. J'ai une 1610, voilà, une grosse 1610, qui me procure pleine satisfaction. Avec une lipo en 4000, j'arrive à un peu plus de 8 minutes, oui, aux alentours de 8 minutes de vol, sans pour autant négliger les qualités de vol et puis les performances de l'avion. Donc voilà, si le cœur vous en dit de plutôt avoir cette hélice au statique et puis de passer sur une bipale, voilà, vous prenez une 1610, on en a quelques-unes en stock. Voilà, moi j'en suis satisfait. Elle est un petit peu lourde. Je vais essayer de trouver quelque chose d'autre en 1610 qui soit plus léger. Mais néanmoins, voilà, c'est une alternative de passer en bipale avec une 1610. Voilà. Rien de plus, je pense qu'on a fait le tour de cet avion. Vous avez les photos sur notre site. C'est le modèle qui nous a servi à faire les essais en vol, etc. Les vidéos de vol, bien entendu, vous les avez également. Il ne reste plus qu'à passer commande et puis procéder au montage. Le montage ne devrait pas vous prendre, si vous êtes assidu, il n'y a pas de collage à prévoir, il n'y a rien de sorcier. Les ailes, voilà, c'est 1, 2, 3, 4, 5, 6 plaques, les contreplaques, les guignols à fixer. Ça ne devrait pas vous prendre plus de 3 heures. Si vous êtes habitué, rapide, et puis vous ne risquez pas de faire de bêtises. Ce qui va être le plus long et le plus entre guillemets pénible, c'est de faire la jonction entre le cerveau de direction et la roulette de queue, qui nécessite d'avoir des doigts de fée, parce que c'est un câble en acier. Donc j'essaierai de vous faire une vidéo en détail de comment le faire. Hein, y a une petite astuce, en fait il faut faire 2 boucles dans la petite pièce en laiton. On serre avec une pince et alors là ça tient impeccable.
mais c'est vraiment le plus chiant à faire. Une fois que ça c'est fait, après, voilà, le vol c'est que du bonheur. Je vous remercie de nous avoir écoutés, de m'avoir écouté, et puis je vous dis à bientôt sur www.hlcshop.fr. Bon vol!